ọviẹn tie wẹ ọviẹn. Sokpenu ghẹ wẹ emwi ọviẹn vbe a gha so ẹre. Osa to, Osa su. Sokpenu ghẹ wẹ emwi ọviẹn vbe a gha so ẹre. Wa wẹ ne irẹn tie wẹ ọviẹn ọmwa. Sokpenu ghẹ wẹ emwi ọviẹn vbe a gha so ẹre. Wa wẹ ne irẹn tie wẹ ọviẹn ọmwa. Sokpenu ghẹ wẹ emwi ọviẹn vbe a gha so ẹre. Sokpenu ghẹ wẹ emwi ọviẹn ọmwa vbe a gha so ẹre. Sokpenu ghẹ wẹ emwi ọviẹn vbe a gha so ẹre. Emwa ma gu ẹre owa nọ ya so ẹre. Sokpenu ghẹ wẹ emwi ọviẹn vbe a gha so ẹre. Uyinmwẹ ọmwa wa ma gha vbe ru ukpọn na ta yo. Osa to, Osa su. Sokpenu ghẹ wẹ emwi ọviẹn vbe a gha so ẹre. Ni nọ wẹ. De wẹ gha oba, evba ni. Wẹ de so iwinna, what's your misbehaving nẹ? Wẹ yi. Eo, Sasu, you are very lucky ghe mẹ ma rre vbe ẹghẹ ne iran na wẹ wẹ wa misbehave. Wẹ mẹ yan, wẹ vbene imẹ ya gbe ubẹghe ugbudian na, I ghi rhie ikan yọ uhunmwu, gbe u khian lo ẹrerre, ẹrerre na, u suẹn lo ẹre, u bẹghe ẹre. Eo! Ọ zuọ. Epa wẹ, de vbene u da na ladian unu wẹ ban? Ghẹ, wa da ye egbe tie ẹbọ mẹ. Kind of rubbish dey come out for your mouth like that. Wa ro vbe mwẹ. Wa wẹ unu wẹ na tie ẹbọ ni mẹ na, wẹ na ghẹ. Ivbi uwẹ rhọkpa rrọọ ne ọ ma sẹ vbe mẹ dia. Na tie ẹbọ mẹ. Wẹ ivbi mẹ nia. Wẹ ivbi mẹ dia. Oh, wait. Ivbi ti ya gie ubi wẹ nia. Wẹ nia. Of course, mẹ ti gele ye egbe mẹ ya gie uwẹ. Mẹ kevbe ya wu iran agbọn na rre na, mẹ te ya hiẹ vbe iwẹ ye, because ne ọ ma iwẹ rrọọ. Iwẹ ya fẹ, ọ zuẹ khian zuọ ye. I bẹsa ẹre ya fẹ. Sasu, ọ tie erha uwẹ, a wẹ wa kan iran vbe yọ, ọ tie erha uwẹ. Eo, lare o, uwẹ gbe ua. Uwẹ zuọ. Ugbẹ o. Ediọn, uwẹ a yan ladian vbe unu na. Osasu, uwu imẹ de yan. Uwu imẹ yan. Eo, Likiba, wẹ ma rẹn emwi ne ọ ta na. Uwu imẹ de yan. Why you people go eze? Ugbẹ ma rẹn, uwu imẹ de yan. Mẹ Osasu. Awẹ, awẹ. De na na miẹn wẹ, avbe ẹdẹ ne ọ ma rẹn egbe na rere ladian egbe. Unu kpo wẹ ya diẹn mẹ. Unu kpo ya diẹn mẹ ne ọ ma na ke wẹ ye ovbi ọkhan. Wa yo mu ya gbubi wa wẹ. Ya Osanobua. Kama wẹ, egbe nonsense ne ọ ladian wẹ ban. Ẹ wẹ egbe dan mẹ dọ vbe. Hua. Vbene uwa miẹn mwẹ na, ẹ. Wa wẹ mẹ ma understand emwi uwa ru. Osasu International, mẹ big boy. Yes, yet he take a decision of life, mẹ nọ mọ emwi ne ya lu ẹ. Ekọkpa na wa vbe need uwa, ẹ wa vbe suẹn yo na, ekẹ na gba agreement. Wẹ i gbẹn fo na, wa i mwẹ use vbe life mwẹ. Vbene wa ru uwa na, wa bye bye. Likiba, lare, ọ na rhie fua yan. Eri, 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 uwẹ kiza. Wẹ. Mẹ, ma, ẹ wẹ, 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 wẹ na. A gha igu wẹ guan vbe ala miẹn vbọ. A wẹ, do anu ghi. Wọ gbẹdẹ, wa so wẹ wa ye bọ ya gbẹ wẹ wẹ. Ọtẹn na vbe ne kere wa. After that, I am wa, you guys are nobody. Osake. Wẹ na yanyan ba wẹ ọtẹn na vbe mẹ tie ẹbọ na. Ẹ ọkọ mẹ wẹ vbe. Wẹ tie ẹbọ ni mẹ dẹ because unu ọghọ ne gbuẹ kherhe kherhe, that's why u mu ẹwaẹn fua vbe na. Iu, iu. Hey! Iu. U ma tie ẹbọ mẹ dẹ. Ẹ ne para do, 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 yanyan emwa na ma mwẹ. Let me tell you. Uwa uwẹ mẹ ma rẹn uwa wa. Wa uwa ya mẹ ya rri igho ọtẹn mwẹ. Abi? Vbene I wu uwa na, wa vamus. Wa ma na kpare ya fian. Uwẹ, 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 ya gbọ kan. Wa ki ba la re. Ya gbọ kan. Igbe nu si a na mẹ na. Wẹ ma ke tọ na. Ọ ko pa kọn yo egbe ba i ta na. Wa ma na kpare ya tọ ne ri ke ba gi wa. Sasu, Sasu tie ẹbọ mẹ. Ọ wi mẹ de yan. Wẹ, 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 ọrọ ni ne kọ bi gọ ja kẹ. Ọ wi mẹ de yan. Wẹ, wẹ, mẹ wo ba wẹ. Akwa, evbakẹ. Evbakẹ. Ẹ nọ kpẹ. Ẹ nọ kpẹ. Ẹ nọ kpẹ. Evbakẹ, wo nu gua. Wo nu gua evbakẹ. Wẹ. Wẹ de ma gbe mẹ. Loko shop na. Ukpa. Evbakẹ. Kpa workshop mwẹ rre, evbakẹ. Evbakẹ, kpa workshop mwẹ rre. Evbakẹ, kpa workshop mwẹ rre. Wa show drama. Wa show drama. I de ma wẹ na show. Evbakẹ. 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 Evbakẹ, wa kpa. Wa kpa, evbakẹ. Wa kpa, wẹ ni kua. Evbakẹ. Mo da mẹ. Mo da mẹ, evbakẹ. Mo da mẹ. Mo da mẹ, evbakẹ. Mo da mẹ, evbakẹ. Mo da mẹ. Wa sa kha wa gun. E workshop ra na. E workshop yu ra khian. Wa gbe o. Ọ wi evbakẹ. Te vbe anu ẹkẹ nu aye. Te vbe anu ẹkẹ nu he emwa na. A vbe gbe. Ẹ nọ la ma sẹ. Ẹ nọ la ma sẹ. Sister, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Nene afiwerriẹ ne I hia ta na nia, ẹ wọ zẹghẹ afiwerriẹ do aro. Mẹ a resume vbe akhuẹ. Engineer, wa ye engineer ya o. Engineer, ẹ wẹ gualọ ne uwa ya rhie igho wa ye obọ vbe mẹ ne ọ tun wẹ na rre agbọn. Na sẹ mwẹ engineer e. Wa ghe sister o. Ẹ o, de ni nọ wẹ. A supervise o, wa ma ye na from down to roofing level, kẹkẹ paint vbe hia fẹfẹ. Do not supervise, mẹ ne Osasu nọ. Ọ ma, de ne ekhọe wẹ gualọ ni khin wẹ, wa ya mu igho ne engineer ne ọ rhie aro ẹghẹ a. Vbe ya dẹlẹ avbe material ne egbe ma khọ, avbe material wiẹ yi. Ọ do ya bọ wẹ ye evba, ọ ya ye original material ya bọ ghẹ lẹ. Ọ na wẹ ne ekhọe wẹ mu. Wẹ gbe okhuo, sokpan ọkpa nọ, ọ gha sunu, ẹ kha ghi ma kha ma ruẹ. Ọ ma, de emwi ne ekhọe wẹ gualọ ni khin. Wẹ, uwẹ ne u ya rhie igho wẹ wa ye obọ engineer. Avbe engineer na wa miẹn na nia, agbọn eso wa mu igho nian, so iran ya ye material ne ọ ma khian, avbe material ọghe owiẹ, iran ya bọ owa ye evba khẹ, wa ma kpa ẹrọ ne ọ gha ghe ama wẹ iwinna mẹ a suẹn na. Sokpan ọkpa nọ, ọ ya ye igho ne ọ ma, ọ ye material ne ọ ma, ọ ya bọ ghẹ, ọ ya bọ ye ekọn ọkpa. Ọ gha sunu vberriọ sisa, ẹ kha ru mẹ ma kha ma ruẹ. Ẹhẹn, okay. Ẹo, sister, wẹ wa sẹ vbe sorry ne ọ rrọọ nian re. Ghẹ mẹ a winna ne uwẹ fo nẹ uwẹ na. Evba ne uwẹ a ya ghọghọ ye obọ gbe wẹ kha wẹ ọtẹn uwẹ ne okpia na. Wẹ Osasu ẹre ma sẹ ogun tagba ya fẹfẹ. Iye fue muẹn. Ya fue. Ọ ma, wa lẹrọ. Wẹ sẹ. Hey! Iye mwẹ, Ẹdo na hẹn mwẹ. I from foundation to roofing, mọ bọ. Oh, Osasu. Ai! Iran ne ya sẹ na mẹ. I wan be, I be go buy Benz. Ẹ wa rre Sapele Road, wa kue vbene wa collect ne wa rhie one regular Benz Malaga. Baba, man, they go know say my road don soft. Nothing happen. Hello, Epa Dọmọ o. Ẹ ma wẹ nẹ. Ẹ ma wa wẹ nẹ, sir. A da wa kpiẹ na, ẹ ba te chọki na ma, sir. Wa rhie. Ẹ, iwinna rre kẹ. Iwinna. Emwi kpo ni wẹ vbe uwa. Wa ma ye wẹ fo. Master Utagbe. Ọna a ghe na vbe ya wẹ emwi kpo nia. Emwi na wẹ kpo. Eh? Isẹ mẹ kẹ. What? Igue guan guan egbe khian. Ye, wẹ tama wọn kẹ. Lahọ. I ma ho ne ima do gbe ima. Wẹ ne I khama ọna nẹ. I ma ho ne ima do gbe ima na. Ọmọ ne uwẹ winna. Ẹ agbada ra, dasiki, ọ yọ rre iwinna. U gha di iwinna, u mu egbe zẹ mechanic, ẹ ne uwẹ do mu egbe gberra mẹ, mẹ ne ọ yan emwa na. Akua. Epa guẹn khama wẹ. Ọghe ne u na tama wẹ I mu egbe vbe na, I ye dasiki, I ye ekpọn nọfua. E big man, e mẹ khin, so kẹkẹ I gha mu egbe big man. And mechanic na na vbe ru ẹre na nia. Mẹ i te do ye egbe poverty ne uwẹ ya ru vbe ẹghẹ ne ọ kpẹẹ ni, mẹ vbe ya ru vbe ẹghẹ na, no na, level don change. Ọ kẹkẹ ne uwẹ ya khama mẹ wẹ a, egbe big man mẹ a do ya ru ẹre na, ne I vbe ma wẹ vbene a ya ru ẹre hẹ. Uwa, deba ne u vbe tama wẹ, vbene I ke owa dee ni, I ye ẹwu ne ọ gbe ihuẹn. No. Rhunmwuda I wẹ mechanic, ọ ma kẹkẹ ne a mu egbe vbene a ghọ mwẹ lele ore. Iwinna mechanic na, iwinna ne ọ ma ẹre nọ, wa ni ka suẹn aro ẹre na, wa ya ẹre khan emwa. Ọ kẹkẹ ne graduate vbe ya fẹ deba wa wẹ. If I no dey reason like that. Now, no go stay my wife. Huh? Yesterday, like, one five again. One five, you know. Now, you saw about looking at you. Yeah. U ma na khiẹ ẹwu na, ne u ye ẹwu vbe rre, wa rẹn wẹ ẹn na, ẹ o rhie iwinna sẹ. Ọ gha gberra ẹn na, ọ ma na rre, wẹ wẹ iwinna na, ọ fi dẹ. Wẹ ni gha ma wẹ na. Epa, irẹn wẹ, ọsọbulọ wẹ a do ẹse wẹ. U na yu uyinmwẹ atosi mwa, iwẹ na do gba rhe otọ. Wa la rre, irẹn wẹ ayọn ni do ya gbọn gu mẹ si obọ wẹ ghẹ ni. But now, wa wọn phone call, boy, wẹ ni carry the wẹ, ọ da yan uhunmwu. O, irẹn wa vbe a zọ ẹvbi igho ne ya. Ọ na mi igho yi. Ẹwaẹn agbọn do rre ladian na. Ẹkpo mwẹ na load. Vbene u ta ẹbọ na, wẹ ọ kẹkẹ ni mu egbe ne ọ gbe ihuẹn rre. Kakabọ. The problem ẹrọ. Wẹ i coach mẹ nẹ nia. Ọ kẹkẹ ni a rrie owa. Ya change wife na, ye mu egbe ne ọ gbe ihuẹn, a de vbe drop ẹkpo igho na ye owa. Epa ne wa la ra. Awa, awa, ẹ i ye owa. Ẹ i ye owa. Odigbo na. I ma ọnọ wa ya muẹn muẹn. Rhunmwuda wẹ ne a i wa ye na, a i rhie egbe lẹ. Wan, u ru ẹwaẹn. Ọ gha khọn wi igho mwẹ ne ọ ye mwẹ ne ọ bun. Epa kẹkẹ ni bless wẹ ne u miẹn igho ya fi ẹ. Ya fi ayọn wẹ. Fi ayọn wẹ. Guẹ rhie igho nuẹn. Iye. Ya miẹn ya fi ayọn wẹ. 1000. Iye. 1000. U miẹn ya change ẹ. Iye, 1000. Ẹ lè gbe mwẹ ne ọ lele. Iye. A miẹn igho nọ. 1000 nọ. A miẹn igho nọ. Oko, oko. Ebe ẹwẹ, ẹwẹ. Epa. Ọkpẹ ni ke wẹ sẹ ne unu sẹ. So, owẹ yan mwẹ nẹ na, mudia de a gare wẹ kẹkẹ wẹ nẹ ma rẹn. Akaro. Aka wa rọ wẹ ma ka rẹn. Evba kẹ. Evba kẹ rre evba. Ẹrẹrẹ rọ khuda wa jeyi. Iye evba kẹ. Ma ka bi sinu gba ya ota. Wẹ bi ẹse nọ. Ẹrẹrẹ rọ khuda ẹ o ku. Dẹmana. Mami wọ kọna. Ẹrẹrẹ rọ khuda ẹ nọ. Ne iye sọ wa gbe khian wa na. Erha, iran wa zẹ gha nọ vbe wẹ. Iran wa ka erha rhie ẹrẹrẹ ni. Ọba iran. Ẹgbẹrẹ ọkpa. Ya bless you double. Iyi, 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 iyi. Epa. Yere o, yere iwinna. I ghi winna, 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 I ghi winna. Nena gavo kama. Ọmọdé, eba kẹ. Wẹwẹ. Ya de bread vbe mineral gun ọmwa mwẹ gbe. Ọni. So wẹ wa rhie igho ni, imẹ ya gu wẹ de bread vbe mineral. Wa da mu ẹko. So vbene imẹ wa gba sẹ na, wẹ ma ghi mu ẹsin ọbọ, wẹ wa rhie igho ni mẹ, uwẹ mwẹ ya de bread nuẹn. I gha ghe vbe obi na o. Ọ wa ghe mwẹ ghe wẹ mwẹ ya de mineral gi irẹn. No, no, no. Ebo ẹmwẹ khian ya de bread vbe mineral ni gun, u like, u ma like. Wẹ ọ ya do ẹgun. Ọni mẹ. Lare, u ma na dẹ kpa iwan na rre banban. Iran ma nọ gu mwẹ na. Ya ya va ohun. Uwẹ dẹ kenu kere. Ai uwẹ. Ai uwẹ. Wẹ ogele ki, you are a fool. Big one for that reason. Ọni mẹ. Mẹ wẹ nọ wẹ ai mẹ ma mẹ. Okay. Ne u de do gbe, i do da wẹ a do, i do deba wẹ a lẹ ni iwinna emwa na. Ne u de do deba wẹ a lẹ ni iwinna vbe emwa na, u na wẹ age mate ma wẹ. Lare, lare. Brother, I will show you something. Me. Yes. What? Wa yo abi u yo? Baba, mi wa ta kere kere na. I'll spoil you with money. Ayi mẹ ni a na ka ye ti jun nu gere. Igho rẹ ni a da wa dọmọ. Oga Sasu, ọ ye mẹ ẹbọ na, e bastard nọ. Ọ wa ma. Nọ na wa e bastard ni, ọ khian na ye uhunmwu na mẹ. Rhunmwuda e bastard, ọ ye uhunmwu vbe na ya giẹn irẹn rhie yo, irẹn vbe rhie hin vbọ. Ọghọ ni vbọ, e bastard mwẹ sẹ ọghẹ. I'm bastard at this boy. E bastard ọghe mwẹ ọkpọlọ sẹ ọghẹ. Wẹ bastard sẹ mẹ. Are you bastard than me? I'm bastard than you. I go enter you o, you dey try me. Wẹ bastard na, you wẹ bastard. Who you be? Wẹ bastard sẹ mẹ. Lare, lare, who you here? Who you here? Who you here? I enter you. Yeko. Wẹ kẹ. Surprise. E workshop mẹ. Ẹ wa na gbinna. Ha? Vbe kẹ, ọ ghe mwẹ baba. Lare, wa sunu wa. Epa. Oga Sasu, ọ gie mwẹ o, mẹ ke nọ, mẹ ke lala dia, ọ na wa do sa mwẹ nene igho rre vbe obọ ẹre. Epa, ọ ghe ọvbokhan na wa khin. Ọ ghe nọ khua. I wa ro nọ Sasu na do rhie igho mẹ wẹ ne I ya gu ẹn de bread vbe mineral rre. Ọ na mẹ ke nọ ke ladian, ọ na wẹ ọ khian ye nene unu. Wẹ zua, u die mwẹ iwinna, unu ma rre ma wẹ iye egbe ma vbe wẹ khin. Wọ zuọ. Wẹ tie ẹbọ mẹ a? Wo mẹ mẹ a? Ekeri mẹ ye. Eke ne imẹ ye, ẹ wa hẹn na rua kpa. Bẹkẹ. That is surprise. Ọ hẹ mu wẹ. Ah? Iwinna mu wẹ do wẹ. U ma ti mu aro yọ. Wa rhie kie wa, wa de vbe gie, wa de vbe gie ọmwa. Ọ da mwẹ gbe ne surprise. U miẹn, ghe, u miẹn nọ, u miẹn ighẹ uwa eba hẹ. De ta miẹn wẹ, e boys ni kẹ, emwa ni kẹ ni wẹ winna ma de te iran rre vbe na. Ugbẹn ọkpa na gbe uwa. Ya wẹ ne iran miẹn uwa tatata. A ghe rọba na, a la uwa egbe hia fẹ. Ne uwa tie, uwa tie uwa rre. Ah? Vbe isi iwinna mwa na, a ma tobọ uwa gbinna mwa, wa kẹ suẹn iwinna. Ovbi ọkhan kherhe gie uwa uhunmwu, wa eva lẹ egbe gbe, wa lẹ egbe gbe. Epa, ẹ u kẹkan gi iran re. Emwi ọ lele khian, vbene I gbian ọnii. 5000 naira, wa nọ rhie ya ye uhunmwu gu mwẹ. Ọ lele khian, 5000. 5000 kẹkan. Ọ lele khian. Bread vbe mineral kẹkan wẹ ne ya dẹre. Bread vbe mineral. A ghi dee mu. Iran ma ye yo vbene iran rre evba na, gbe mwẹ zọla ya, gbe re di igho mwẹ. Wẹ tama wọn. Ke na kpa. Ẹ dia vbe egbe miẹn wẹ, wẹ egbe gian uhunmwu. Ẹ gian uhunmwu. Epa, mẹ ma gian uhunmwu dọ, mẹ hẹn gha gian uhunmwu. Iya. Du ma gian uhunmwu. Mẹ rre emwa, wẹ gi mẹ. Mẹ gha ye rre. Wọ e master. Ẹ ma fian ma. Ẹ ma fian ma. Ẹ ma fian ma. Ẹ, ọ rhirhi a ye vbene I rre, ọ han mwẹ ye egbe mwẹ. Wa tọ. Ọkhọ na miẹn te iwinna ke emwa sukpo odọ. Wẹ gi mẹ, mẹ gha dẹghe rhulẹ yo rre. Ẹ ma fian ma. Wa la ẹrọ, nene ghe bread vbe mineral water nọ ko. Ẹhẹn, bread vbe iran dẹ, chairman abi ọghe dọkpa yi. Enu wa ha dẹ. Ọ dọkpa yi ọnii nẹ sẹ. Ọnii wa ebu ebu unu. Wa, baba mẹ khian rre. Wa. Wa. Ovbi ọkhan kherhe rhie igho rrie emwa na. Wa gha gbe, wa sua kpa, wa ye emwi igho. Ẹna, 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 ẹna kage. Wa kpaegbe kere, wa gha kpaegbe. Ẹna wa kpa hin emwa rre. Ide o. Ee. Beauty! Ide. Ma understand. Igho ni khọn ma sọ ni. U da mwẹ. Ẹ o. Igho ne ọ wu ni one 20 pounds. Wa mẹ na hin na ẹdẹ ya ọkpa nian, u vbe miẹn mwẹ vbe na. Beauty. Beauty, ẹ try mẹ. Eke ne u koko igho mwẹ lẹ oyi. I ma koko igho wẹ lẹ. I ma koko igho wẹ lẹ, ne I wa khuan ne u bẹrriẹ rre na. Ẹdẹ ya vbe ọkpa, ne I vbe khuan na sọn na hin. Beauty, come here. Are you mad? Ẹ na khin na nu la. Hey! Hey! Iye Charlie ahọn na. Iye Charlie ahọn na. Vbọ sunu? Vbọ sunu? Vbọ sunu? Vbọ sunu? Vbọ sunu? Wa wa fan yi na yi. Baby. Wa fan yi gbe gbe. What happened? What's going on? Ọ wẹ ni igho ni, ẹ na igho ni khuan na sọn nẹ. Oh, ta Beauty, oh, ta. Mo sọ wọn na. Oh, ta ẹ na khin. Iye ọbọ rire rire. 20 pounds. O wa fan yi na, o wa ya. Ẹ wa yi na. Ẹvbo ya khama wẹ, ẹvbo bua. Hey, buddy, mama. Baby, take am easy. Take am easy with this girl. You do your money to the hall. Beauty, ya gbe wa. Ya gbe wa. Ẹmwẹ wẹ lọghọ gbe. Miẹn igho nu gie la, gie nu la wa. Why you want to la wa? Try. Ma ma mi ye la. Sẹmi ẹ, tama mi yo mi. Sẹmi ẹ. This is 20 pounds. Wa gbe wa. U ghe gbe wa. You wan kill am? Eh? Your money to the house, baby. No dey tell me. Hey, tama mi yo mi. Hey, tama mi yo mi. U bọ hia pe igho mwẹ. Owẹ nọ khin, ẹwẹn, a ya wẹ gbe ebe rẹ, wẹ bu a gie na, ẹ Nigeria ye. Lawo, baby, if I dey talk to you, always say correct. A miẹn mwẹ. U ri ẹmwẹ wa, wẹ, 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 wẹ. Ẹ ko wa fine, fine, ẹ wẹ bu a ye na, wa, gbe wa. Eniwanrẹn, wa bọ khian. Kẹkẹ vbe ọkpọnmwẹ uwa. Zẹvbe wẹ recommendation wa, I recommend mwẹ ne ọtẹn mwẹ rre obodo, I really appreciate. A do vbe miẹn wẹ, kugba kẹghẹ ma uwa gui, erha ima vbe ya gbe na. Meanwhile, ẹ na, you know what's my hope. This is 100,000 naira. Iye, iye. Wa gbe na yo o. Iye, 100,000. Uwẹ emwi ne ọ ta yan, ọ wẹ equally, a ye ta ban. Iwẹ hi. Equally, wẹ ta ban. Wẹ na de. Ni wa mudia. A i gha re kere kere, ma ọ ra gbe na yọ. Ta nẹ. Wa vbe gie emwi igho si ẹzọ ọkọ ne ọ bun ye rrọọ. Ẹ. Eniwanrẹn. Business ne ọ rrọọ na hin. I gha ho na miẹn wẹ wa eva ne I employ uwa. Wa do a winna lele mwẹ. Wa gui mẹ nọ khian ye vbe uwa. Because of the old age ne uwa mwẹ, because of your white hair and your white beard. Ọ wẹ ne ima gui, vbene imẹ ye na, mẹ lele uwẹ winna nẹ, I'm not your boy. Bẹgẹ, I'm your boy. Mẹ winna nẹ yan, abi? Mẹ ke sasu wẹ ta na yi. Hey! Ma kpe mẹ kia lele uwẹ winna. Oh. Uwẹ ku mẹ winna. No, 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 no. Eh? Ibe wa wọ mẹ. Very good. Wa gui oni oni ya test uwa. Ne iran rẹn wẹ yes, the assurance ni yere wa wẹ wa ma fi werriẹ. Assurance. Sokpan, sokpan, ikun na kia rre, ọ ghi ye gbe rre ba. Ọ wa rre, ọ rre, ọ wa rre. Ẹ o, vbe yọ, eyi mẹ wa ya like o. Wa fi ọ rre vbe yọ. Ẹgbẹ vbe mẹ ne wa mẹ ku ne wẹ workers yẹn wa yi. Now, listen. Yes, sir. Ekene vbene iwinna laghe ra na. Now, I gha ho wẹ ọtẹn mwẹ gha tie uwa ke ẹvbo ebo rre wẹ gba wa ni bọkhẹ rẹn. I gha ho ne uwa khama ẹvbo wa ni bọkhẹ GRA ẹre na bọ. Abobọ, wa i khama wẹ ọ ye na wo gbe sẹ ne ọ ye tẹgbẹ. Wa wọ ni more money will come in. You mean owa ni, ne uwẹ wa bọ vbe GRA ne imẹ miẹn vbe nodẹ? A wẹ ta na ne ọ gbe gbọfti, ọ gbe iwọ. Mẹ ye wa nodẹ nia. Oh, wẹ vbe yo. Wẹ vbe yo. Wẹ vbe yo. Ọ ghi kpọlọ. Owa ni. Oh my, oh my. Ne uwa na te fọfọ, agbọn mwẹ fọfọ, uhunmwu mẹ wẹ, eni wan, a wẹ, ọ ma khin ne ọ wan nẹ. Mẹ rere ọghọ yo a si koko. But a do a yin vbe na ọmọmọ. But you guys, wa rre game. That is it. Yeah, wa say. Oh, again, again, again. This is another 100. Osasu billion. Chairman. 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 Ọwẹ ni ma gbinna. Wẹ done it. 100. Okay, 100. 100 na hin. Aga ẹnẹ. Equally. Yes. Osasu billions. Billion. Igho. Yes. Igho. Yes. Ide mi ka mu na lẹ o. Ozuọ. Wa ru vbe ni ta na. Kere kere na khin. Sẹmẹ wa ti wọ wa gbẹkọ nọ ma vbe fo wẹ wa miẹn nene uwa nẹ, wọ itẹgbẹ. A ti na fo. This is just late. Owe late o. Bẹgẹ ne ọ ya ta ẹ. Ọ te yọ vbe ni rriọ vbe ba wa ni ẹdẹ igho mu wa ria. Igwe mu mẹ ria. What am I living for? Mu mẹ ria. De ba de ẹdẹ gbe te rubbish ni. Ẹdẹ gbe lele mẹ kuku dọni, bọ ni ẹkue rubbish ẹdẹ gbe gba nu wẹ. Eh? Ẹni wa wa ra zọ wa mu wa bẹgẹ ghi hin zẹ. Uwa tie mẹ vbene imẹ zọ sẹ na. Mẹ a dobọ gba sẹ yọ erha mwẹ vbe iye vbe ne ogu na ria, ne u si yan kue yi mẹ. Ọ yan kue rubbish. Eh? Wa mẹ tapu wẹ. U mẹ tapu wẹ, wa ya do vaccine na. Eh? Ghe wọn ẹghọ ni san. Emwi ya gba ni bu wẹ a de ni nye, nye, nye. Oh, Sato! Sato! Eh? Iye mẹ! Ghe epa, I wa respect egbe vbe rhunmwuda regular customer mọ vuọn emwa. If not, wa ghi mọ Sato na si mi giọgiọ. Daa! Wa la wo ga ta le, wa fo kanya. A wa na mẹ zẹ wa na, wa rrie, ọ te wuni wuni esi wa. Ya send wa na re na si. Wa fi wa dani, u yo be va gbalu nu wẹ. De shẹ ma wa nọ, imẹ ma ga wa vbe workshop na. U gbe gbe breza vbe unu kpa mi si ka kpọ mẹ. Ọ ni ẹkhuẹ rọbi che nye, nye, nye. Ẹnẹ u mẹ shẹ ma wẹ. Hey. Si wuna nu wuna ni. Oh, te, te, te rubbish. That is again. Clear road. Yes, sir. Kati, kati de mana. John. Baba, Osa mwẹ gu mwẹ kpa ni a khin zẹ ne emwa agbọn, ne ọ mu egbe agbọn. Wa lọ ma ẹn. Wẹ o, avbe ẹwẹn ne ẹmwẹ rẹ sẹ ma nọ san yo san rre ne ya gbe igho na yọ wẹ. Baba gbe. U mẹ nọ ru wẹ si, wa ta lọ pra, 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 pra. Te reduce wẹ na, ba vbe ji wẹ ru. Unu wẹ na, ọ keke ne ya gu ẹ. Wẹ o. Ye yo gbe wa, ye yo gbe wa. Wa ta lọ pra, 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 pra. Ma mi ni ya kọ ni. Ọsẹ. Wẹ o. Igho na ya zẹ sẹ wẹ kpọnna. Kare epa, ọ wẹ ne u diguẹ, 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 ọ wẹ ne u diguẹ. Ka wẹ ne u diguẹ. Wa viọ yọ ẹvbo, ẹ ba ni na mẹ. Diguẹ. Apa, epa, apa, apa. Wẹ wẹ, u kherhe, u kherhe gbe ne a rhunmwuda ya za o. Because ya rhunmwuda wẹ za o. Ẹmwẹ ya rria. Mẹ na wẹ ne I vbe a manage wẹ. I na wẹ ne I manage wẹ. Wẹ ne ọ khin zẹ from 6 o'clock wẹ te 6 in the evening. Ehia wẹ a. Is a chair o. Yes. U miẹn eke na khuẹ vbe odẹ, ọ gha khin zẹ khian. Only zẹ ne ọ khin zẹ from 6 o'clock to 6 o'clock ota. Emwi hia fe wia ne a khara wẹ hia te rere rere hia mẹ. Ọ dungba kua. Get me? So, I na wẹ ne I vbe manage wẹ because I have interest. Make it just so na wa like. Wa khin zẹ vbene ọ ya sa mẹ, vbene ọ ya she, vbene ọ ya sa mẹ. Ọ kẹkẹ ne u si amwẹ vbe do van, wa ni ghe vbene ni phone ọrọ kọkọ sẹ. Wẹ na tie ẹbọ ni mẹ. Vbene u diguẹ na, you no apologize. Boy! Epa, mi ma, ẹ ma tie ẹbọ na, I ma tie ẹbọ nuẹn. Okay. Agbọn ya mwẹ ma ni ma tie ẹbọ nuẹn, a wẹ ti tie ẹbọ nuẹn. He apologize. Wa like explain this stubbornness. Better wẹ na, ya mo ra ri wa iwẹ rẹ ẹgbẹ. Is a chair there o. Ọmọ pẹ ni ẹ wẹ. Well, ẹ ya gele na, ya kan be you out. Ko ghe mu. Ya wa, ya wa. U rinmwian abi? U ma unu rinmwian. Ọvbokhan na u rhie agbe. Ọna Osasu 1 billion. Osasu ne ọ do wẹ winna, ma na do a serve irẹn na khin na. U vbe respect. U rhie agbe ọkhan na. U rhie agbe nu, imian, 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 imian apologize. Ya wẹ ni ziẹn, wa na mẹ ti disrespect ẹ, yo, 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 yo. Wa na mẹ ti disrespect ẹ. Esa. Wa nọ do gba agreement ma serve na khin na. Wa wẹ yi. Ohan ma mu wẹ wẹ na tie ẹbọ ni mẹ. Imian. Ọmọ pa mu wẹ rẹn ghe nẹ na, ọ wẹ gha tie ẹbọ na. Ara vbe gbe osu di mẹ na gbọn ma ma ni gha tie ẹbọ na. Ọ wẹ gha tie ẹbọ na. Dobọ wa miẹn di mẹ gbe isi ru mi a tie ẹbọ nu. I ma tie ẹbọ nu, I dey cry. Kọsa, I ma tie ẹbọ nu, I ma tie ẹbọ nu. Agbọn ya rẹ wa la, u gha gu mwẹ, ko ma tie ẹbọ nu. Ko mi la ya miẹn vbe na, mo te mẹ tie ẹbọ nu, no te mẹ ne, I te mẹ ko gie. Wa ni se ri agbo gbo. Oh, my woman is crying. Is a chair o. My woman, my woman said, "Ọdọ kpukpu a, wo si ebe ye kpukpu abẹ gbena." Oh. Mummy, ẹ viẹ, mummy la, ẹ viẹ. Eh? Ai, mummy, wẹ yọ biẹ wẹ, ah, u wa yọ mu etu kaka yu wa o. Aiza! For the sake of pẹni yẹn wẹ, ẹ yẹ wẹ sẹ. No, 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 ẹ wọlé, ẹ wọlé, ẹ wọlé. Igho ni ya. Listen, listen. Igho ni ya fi wẹ mi na. Ya de ma. Wẹ se power atọ nọ unu eghi vbe wẹ o. Baby, kpagbe, kpagbe, kpagbe. Hello! Engine! Do my dear! Koyo! Koyo! Oyeko! How una dey for that side o? You are okay. Ẹhẹn, wa ma. Ọtuẹn na ghẹ, Osasu. Iyo, Osasu too go love you. Oh, he too go love you. Uta Osasu yan, yẹn ghi yi winna vbe yọ yan. He tell your oga say he prefer house wey dey build for you more than work wey he dey learn o. Koyo. Because say iran, rẹn wa rrie site. Owa ne ọ bọ ne uwẹ iran, iran ghi yo nẹ, rẹn ke gua die iwinna. So oga come dey vex o, na I tell oga say he go stop work o. Eya, because the money go comot first go site first before he go come work. So when oga come dey vex now, he now told the oga that he will stop work o, that he will just stop work if you no allow am to go to your site. Abi, Koyo, no, my dear. Okay. I know now. Osasu is a big boy. He's doing well for himself. He don king. He don king. No na, ya worry. Koyo. But I be Koyo. Do, my dear. Okay, bye bye yo. Work that for where do? You greet your husband. Why me? Me I tell you, Ferdinand. Ferdinand. Koyo. Okay, now bye bye. The credit he gave me for now, do you? Ọgbẹ o vbe agbọn. Ferdinand ne ọ ma rẹn nọmba mwẹ, ọ tie nọmba. Wa sun wo. La wa ghẹ ovẹn na i vbe too much gbe o. Sato. Sato. Gbagbe, gbagbe, u dia lo wa, gbagbe, gbagbe. Ẹ̀wọ̀n, emọ ni yo wa ya lo miẹn emwa na. Eh? Wẹ ti lo emwa na, na gia lo wa, ma wẹ ti vbe emwa, vbe a ga na na. Mẹ tama mwẹ ya lele wẹ la owa ni dan sunu. Ehe, de emwi na nọ hẹn sunu. Iran ma gbuẹ. Mọ ni so wa sọn na. Mọ ni so wa sọn na. Mẹ ka wẹ mẹ a vbe gbe uwẹ vbe asọn. Boyfriend mwẹ ni gha tama wẹ ne iran ọkpa gua wa fi emwi nene balọ mwẹ. Ma ni ẹmwẹ vbe. Iya, vbene emwi na mobọ ye uwẹ emwi na. I wi iyobọ kan wẹ, gia rrie owa na lovbiẹ. Gia lovbiẹ emwa na. Wa gu wẹ nene gia lovbiẹ emwa. Ọ ma, de ọnii khian rrie oghọghọ nọ. Ma wẹ akoko lovbiẹ emwa. Ọ ma, ma vbe fian vbe akoko lovbiẹ emwa. Erha uwa ya vbe yẹrẹ zẹ gbe a. Mẹ te rhunmwuda uhunmwu yọ, ye uhunmwu ejin vbe dia, na kua vibrate mu wẹ kere kere. Ọ vẹ ban vbe mwẹ gbe. Ọ na vbe vẹ ma rre, ọ ya ye gbe, ọ wa mwẹ nọ. Ọ ma. Uwẹ bia. Bia e bia ba e. Ya, ọ wa vbe rre vbe ẹdọ vbe nọ. Hello, Daddy Lamogun. Ẹ tọ vbe, wa tọ mwẹ ba. Ewe ya yin a? Ma gba gui a. Ẹn, wa kabọ fe yin mẹ kabọ. O wa mu mwẹ. Ọ sunu. U nọ mwẹ, u wẹ nọ mẹ. Ẹ wẹ ọ te mu wa hẹn. Ẹ wẹ ọ te mu wa hẹn. U na nọ ẹwe do Osasu gele bọ owa ni khẹ wẹ. Ẹn. Mudia wẹ, wa ru nẹ, wa vbe tie mwẹ. U tie mwẹ a? Iya. Ọ ma nia ghẹ gui, ghẹ gui. Ọ ma sẹ, ọ ma sẹ, lare i wẹ ne I nọ wẹ. Emu wa rẹn keke mẹ. Do wọn ọ de important sẹ, ọ do wọn sikẹ wẹ sẹ. I nọ wẹ. Oversight gha nọ, I ma i vbe reason. Deria ne nene owa ye, deria ne ọ be nene owa ye na. Ejare ọbọ yi nia. Lare o. Wa ni wẹ bọ ni, e church nọ a, owa nọ. Na kpọlọ gbe. Ọ ghi mu ọkpa wa bọ, ọ ghi ma vbe ọdafẹn mwẹ kẹkẹ ivbi mwẹ ne uwa khian gha stay, you know, a family house. Ọ ma, ghẹ gui nia, ọni sẹ wọn. Ọ ma na, imẹ mu egbe iwinna wẹ na tie mẹ. I will get back to you in the evening. Okay, let me start going. Osato, Osasu. Hey, dafọ ne uwa. Nẹmwẹ dọmọ. Ehe, nẹmwẹ. Iran wẹ Osasu bu uwa kọtiọn ne okhuo ne ọ rre ẹvbo ebo. Ẹmwata nọ. Osasu. Osasu kpa rre ẹvbo na. Osasu wa vuọn ehia. Ehia. Iya, ẹ ma wẹ guẹ fo ban. Dọnọ wẹ gha guan vbe fo. Are. Ya guan guan, u do danmwehọ. Ma danmwehọ. Ẹẹn. Ọ ma, wẹ i kan wẹ vbe uwẹ. A ta nunu yan. Ọ wẹ. Lọkhọ. Ta ọre nẹ. Wọ́n yẹ ẹgbẹ̀dì. Wọ wẹ ne I ghẹ tie wọ viẹn. Osato, Osasu. Ebe wa mu ne dede na. Koyọ, wa vbe gbe mwẹ. Wẹ ka make tea nẹ, wẹ wo mi. La, la, ni ne wa zẹgiẹ, zẹgiẹ. Ya ye sugar ye rọ. Ọbọ, Stevie. Guess what? O mẹ gua vbọ sunu. Epa Osa wa tie mwẹ ban. Vbọ vbọ sunu? Ọ wẹ wa miẹn owa ne Osasu bọ khẹ vbe GRA, ọ wẹ mansion. Ọ vbe a vbe yi. Iyẹn wa tobọ ẹre tie uwẹ. Yeah. Ọ tie mwẹ na, ọ ta tie mwẹ fo na. Wa gha bọ owa khọ wẹ. Yes. Ẹ wẹ na gele ya yi. Ẹ na miẹn wẹ rhie ẹmwẹ mwẹ. Ma understand. Ọ ma, ọ gha khun wo ya yọ, ẹ ma khama wẹ, wa bọ owa khọ wẹ. Wa ya yi wa mwẹ gbe mwẹ. Ẹ o, okpia na. Discourage ọmwa gbe vbe agbọn. Unu ta wẹ wa ye, wa viọ vbe odọ ni, wẹ tua gbe.